My lovely people, thank you for coming around again. God bless you. Please, if you haven't subscribed, please consider subscribing. Support your sister by subscribing, share. God bless you. I love everybody so much. You are highly welcome to my YouTube channel. Thank you. Viewers, thank you very much for watching. God bless you. If today is your first time, please consider subscribing. My returning subscribers, I really appreciate. Thank you very, very much. So today na real life story we wan talk about. Real life story. This one happened to one of us here. In case you have real life experiences you wan share with us, it happened to you or your family members or people around you or your neighborhood, you feel say na important thing to learn from it, please bring am come to our notice, because this life na learning process. Where you think say you don learn reach, another person na there e dey start to learn. So as long as you are living on this earth, you never learn finish. Na when you die or when you no dey for this life again, na be say you don learn finish, because every day na new new things. So this lady carry this matter come give us. She be one of us for here. She say thank God say this thing happened for her husband eye. Her husband carry him own two korokoro eyes witness this. If na she see this matter carry tell her husband, say her husband no go believe. He say, "Koko mama, this thing happen when im mama-in-law come visit." She notice say as im mama-in-law come visit her and her husband, the mother-in-law come dey do smell smell. E no dey really dey enjoy the company of she and her husband, wey dey dey love theirself, everything. She dey notice. I know say women, we dey notice well well. We dey very, very observant. That one na normal. Women are more observant than the men. We dey observe things wella wella. So she say she come put eye for ground, come see the way her mother-in-law dey do things. She notice say something no normal. The way e dey do small small bias, like wickedness, e dey look am, dey look am. If you try to tell the woman say, "Ah, mama, you dey behave strange," something like that, the woman go adjust. E go dey do like pretend. He say he just dey look. He say the only thing she come dey fear for her mind say, "Make this woman no come go poison person o, or give children food, because I no understand this thing o. I know say na im husband, na im pikin children, and these children too na my children, because I carry them for my belle. I no understand wetin mama dey do these days. E go dey till middle of night, e no go sleep, e go dey waka kurukuru for house, e go dey do strange strange things." And how she go come dey monitor im own mama-in-law for im son house, e dey very strange. So wetin she come dey do, she come dey sleep, she dey wake up for middle of night dey check. Sometimes she go stay till night, hoping say everywhere don sleep, don calm, e go come go sleep, so that make her mind come down, say everybody don sleep. But as she dey sleep, she go dey sleep with one eye open, one eye close. You go dey hear kokom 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 kokom, movement, movement. Ah ah. He say this thing no normal. How he go take tell im husband say, "I dey suspect your mama movement somehow, e look somehow"? And the house help make dem get, dem dey for boys quarter, because na the man get money, dey work for air company. Their cook, their driver dey for boys quarter, e no dey for inside main house. Only she, mama, her three children and husband na im dey for inside house. For night, house go dey do koko koko. E go go look, children dey sleep. Husband, she and husband dey sleep for the same bed. Na mama na im be the person make dem dey suspect. She go dey fear, make this woman no poison o. Like wetin, like, because of that, if anytime mama cook, she no dey eat. She no go fit say make the children no eat, but she no go eat the food. Say if you wan kill your pikin and your grandchildren, carry, na God give you. Me, I no dey. She no come dey eat food make the woman cook. If the woman cook, she no go eat. If she cook, the woman too no go eat. Whether the, you know say na winch to winch now, mama, when women to women, woman to woman, na winch to winch. The mama sef dey observe say she no dey eat their food, and the mama too come stop no dey eat the woman food. That is, the mama dey observe say the wife no dey eat her food. Mama too no come dey eat the food make the wife cook. Na the mama na im first start, e no dey eat food make the woman cook. Then na so dem come continue like that o. E come get time, time come reach, the mama go dey cook two pot of food. She dey cook o, the mama go cook. E go say this one na for im son. Na the kind food make you dey cook, e no too like am. Im just cook am well, im put native orishirishi inside for im son. E don tey make im son eat native food. Im prepare am, you know. The woman come dey happy say at least thank God. Na only e come dey cook only im son own, im son own. Thank God. Anything e wan give im son, e wan kill am, that one concern am. Na im son. Im go talk when the matter reach, e go open mouth talk say e get one settle time o, mama dey cook only for im son. She even snap pictures. Dey cook only for im son. In case e happen say, because she come dey see movement. Na so e go bring food o. E go say, ah, im prepare only this one for im son, small, so that e no go reach anybody chop. Only im son go eat. Dem go laugh. "Hey, mama, mama, e don come o." E go chop. "Ah, mama know how to cook." For im wife front o, im wife no dey even vex because na your mama. True, true, your mama, nobody can collect am for your hand, and na im be the number one woman for your life. She say she no dey vex to put because she no wan spoil their relationship with the mama and pikin. She dey, after all, the woman no go live for, e no go live for this life. How many years she don hold? Number one. Number two, e no be say e go carry im husband from am. Na for the moment make she come to visit. If she go, the husband na her own. So she just comot eye. She no dey wan see anything. She notice say her husband behaviour come dey shake, come dey behave strange. She still no mind. Say no problem. Na mama and pikin, na normal. E don tey make dem meet. Na two lovers dem be. You know say the woman na im train the children. Dem be three. The woman train dem. One come die. Come remain this boy and another small girl. So she no dey like to come in between dem. Say na love, no wahala. Na the woman, make she eat the fruit of her labour. You just, you understand? I say nice. Now she come say yesterday middle night. Now she say, this food, make anytime mama wan cook this food, make im husband dey eat for daybreak, e go cook am for middle of night when people don sleep. Which kind winch food dey dey cook for middle of the night? She prepare yesterday night, say no possible. I no sleep for this house o. Lie, lie. Na so everybody go sleep. Our wife pretend wear im sleeping cloth, everything, like say e dey sleep. Him sef lie down for bed. E leave am, she quick go sleep so that mama no go suspect. She quick go sleep before anybody. Go sleep. Say, ah, today, say she really dey tired o. She need to sleep on time so that e go wake up very early. So e quick go sleep. Mama mind don assure say everybody don sleep. That the woman, e don tey make e sleep, so everybody dey sleep. Na im mama start im cooking for night. Hey, hey! Behold! Na so our sister say e come catch mama. Mama piss for pot. Na understand? Mama just pee, then come carry water wash im kio kio. Na im take dey cook for her own pikin. Hey, hey! Smell, smell. Mama, old woman like that. E just wash kio kio. T-O-T. Toto. E wash her, wash kio kio, wash am. Take dey cook for im own pikin. Na so the girl, the woman, na girl I dey call am because na small e take senior me. No mind me. The young lady, our sister make bring the matter come here. Na so e just say, "Mama, na wetin you dey do be the mama shock." Na so mama lay down dey beg her, "My pikin, abeg, no talk. My pikin, abeg. My pikin, abeg." Na so the lady say, im stand dey look mama. Mama dey come wan beg am. Na so e run o, before e go come carry knife come kill am o, because she no know the mission make mama carry. Na e run, shout, go up for that middle of the night. The pikin say, "Wetin happen? Wetin happen? Wetin happen? Anything wrong with mama? Is anything wrong with mama?" How? He say, "No." What the children say, "No." Say, "Then why are you screaming?" Say, "Hey! Hey! Hey! Abraham, we don suffer." Hey, I don go call the man name. He say, "Abraham, we don suffer." Say, "Wetin happen?" "Your mama. Your mama. See wetin I catch mama dey do for inside kitchen." Say, "It's a lie." He say, "Go see am, e dey for inside kitchen. Pot, everything." Na so e just run come down fast, gidi gidi, e run come down. Thank God say e still come meet at least evidence to prove. If to say e delay, maybe mama for clean up everything, or maybe if the lady no talk, just keep quiet, you know, like, "Hey, just quiet." The woman for deny. Na so the man rush come down. As the wife rush come up with shout, make e come say, "Hey, mama o," make e come see wetin mama dey do o. You no know when e shout the husband name. Na so the husband just follow come outside, come down from up. They come see mama for inside kitchen. "Wetin happen, mama?" Mama just wear normal night gown so that e go dey easy for her. Just, you know, na just gown. Mama no wear, no understand, e no wear pata pata to cover the nyash. Just. They come see mama with pots. "Wetin happen?" Say e wan cook. "Ah, middle of the night. Na middle of the night na you dey cook?" Na the wife say, "No be this one, no be matter of middle of the night. I call you, carry come down, make you ask mama wetin I see her dey do." Mama try to deny, but e no really enter. "Wetin happen, mama? Why you dey do this kind thing?" Make dem forgive am. Him wan do am because him pikin no come dey like am again. E come be like say this woman don collect him pikin. So the native house make e go, dem say make e do this thing for him pikin for the period of time make e go dey here. Dem give am 2 weeks make e go take do am. Then the pikin go permanently be him own. E no go like nobody reach am. Na him e go love. Hey! Na him the girl come say, "But mama, your pikin, the kind love me dey show you, you see say show me half of the love, and you see say I jealous? Mama, na lie, you never talk wetin you dey do this thing for. You want to, dem tell you make you do am for so so days, so that if the days don complete, your pikin go drive me. I know say na wetin you want, because if na love, your pikin love you, and you know nobody your pikin love reach you, because na you train am for school. Your pikin love you, your pikin build house for you, give you driver, give you maiguard, give you cook, give you laundry, everything." Mama come begin dey beg. Like, my people, I no even need to explain this matter in details again o, because I cannot even imagine say this kind thing happen, or e fit happen, or this na reality, true life story. This thing be like fiction. E be like fiction. E be like wetin no dey happen. Like, make we just talk and just imagine am, or make we use am act movie. But this is real. This is happening. I cannot imagine. God forbid. Ah, ah, Jesus Christ. Ha! Nyama. Can you just imagine? Eh? If young women come dey wash their kiokio, dey cook am for food, give their husband, I think they go say, "Hey, abomination o, hey, this is this, that o." Hey, now mama dey wash wetin e don take born children, old old children, make dem don dey born pikin, grandma, grandma kiokio. Eh? Come put am for your pikin food. No be even your husband go say, "Okay, do am for your grandpapa husband. Make una dey love una sef dey go. Make you no go marry another person." For your own pikin, say na ritual person. That is na ritual. Na dem tell you to do am, your pikin go love you. As you dey, wetin you dey think for your head to dey wash that kind thing? You cook am, your pikin don even chop food. Na so the pikin just sit down for ground dey cry. E no fit see cry cry, e no fit see vomit vomit. E say, "God." So all those food wey e dey chop dey lick hand. Thank God say im grandchildren no eat am o, im children no eat am. Na only him just dey eat am. Him don eat him mama, him, that is, na understand, the kiokio, the nyash, the kiokio of the mama. Ai, sha, sha, sha. What a nyama. I dey talk am sef go, spit full my mouth. Ah, Abasi. Nya, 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 nya. This is a topic, oh, this is a topic. This topic is very big. Ah, ma stop am for this place, my people. The matter there, e don even make my head big sef. My God. I thank una for una time. Abeg leave your comments in the comment section. Like, this kind of thing is happening. This is real. This is happening. This no be fiction. This na happening. This just happened yesterday here. So now they don carry the mama put am for boys quarter, say e no go live for inside the house. The husband no even fit do nothing. E no go church this morning. Just sit down dey think in life. Say so he just dey chop food, make dem take kiokio water, old mama kiokio water cook. He say why mama go go to that extent? He no know. Na so he just sit down. The woman say husband lock himself for house. He no talk to nobody. He just dey imagine, just dey like he cannot imagine. Mama no come outside. Where dem carry am go keep for boys quarter. He no come outside. He no nothing, nothing. Everywhere just calm. Everywhere just cool. They even cook food go give am this morning. He no chop. He no open door. He just no answer nobody. The mama everywhere just calm. Make e no go kpai o. Na old woman. I don tell am say if you know wetin good for you and your husband, make una open door go beg am, or I no know wetin I wan go tell am for that im room, make e don run go for boys quarter. Make una carry am jeje go keep for village. Let village people know, or make una even cover the matter, make nobody know sef, because this na embarrassing thing. I tell am say make you no tell im mama o, the woman. I say the lady may tell me. I say no just tell your mother this kind thing, because you no go respect your mother-in-law again. No tell am at all. No tell your mother, no tell anybody. And I know say your husband no go tell anybody. Make una pretend as if nothing happen. Carry am go put am for village. Thank God na im pikin dey give the thing chop. So make the pikin try go take medicine. Na him know whether e go go take purge medicine, make purge all the whole toto water make dem don take cook for am comot for belle. Cha! Nyama. You want your pikin love you? Ah, God forbid. Abeg my people, make I stop am for this young young and this bush up. My eye don chi chonchi. Thank you, my lovely people. One love. Thank you for watching. Please remember to subscribe, like, share, turn on your notification bell. Until I see una again. Bye.